It's better left to chance. Could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. I songosong I en kak en tuhwong uhk, pwe I men idek ia e doadoahk ke kin mie. I inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia e doadoahk ke kin mie. I inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou ni kan ndaiong uhk, soahng koaros I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Ie lelele, ansou ni kan ndaiong uhk, soahng koaros I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. I songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia e doadoahk ke kin mie. I inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia e doadoahk ke kin mie. I inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou ni kan ndaiong uhk, soahng koaros I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia e doadoahk ke kin mie. Kamwahngih de patohwan me mieier kosonned en wehin Pohnpei me inapwiedi smok de doadoahngki sika nan kapokon de wasahn kapokon kan, mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. soul. Komw mwahngih de patohwan me kosou en cancer kin wiawi imwen wini public health ni dispensary kan oh pil ni private clinic kan, mehn kapehse wet kaunopadahsang public health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me sika kin kamangaiadohng paliwar soangosoangen soumwahu tohto me iangahki cancer, soumwahu en mohngiong oh stroke. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehuwei sang V6AH Radio. A pretty lady, tell me, baby, where did I go wrong? Now without your loving, baby, my world is going down. You say I this and do that, and me I hear you crying, and you are there lying. You is a liar, liar, liar with the man's on fire. Komw mwahngih de patohwan me kanser en awa tohtolahr nan wehin Pohnpei oh sang ni doadoahngki sika? Mehn kapas wet kaunopada sang Public Health, pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ren lap ren mwo kaselehlie, long time no see you, good to see you again. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Oh ren lap ren mwo kaselehlie, long time no see you, good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Ren lap ren mwo kaselehlie, long time no see you, good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Ren lap ren mwo kaselehlie, long time no see you, good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Adio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Adio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Ni Mei 31 wia rahnen World No Tobacco Day, me alehda ah wia sounpwong en kapehse, kaweid oh kasukuhlki ire kesempwal oh kahpwal akan me sika de tipaker kin alehiong paliwar de kahlap ehu. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-2217 oh pil alehdi ire pisetin kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang kempen roson mwahu en wehin Pohnpei, Department of Public Health oh peipehiwei sang V6AH Radio Pohnpei. BJ Story. Two, squad, one, dot. I kin mihmi ni imweio sang sang mwe sohte ahi serepein. I kin mihmi ni imweio sang sang mwe sohte ahi serepein. Serepein menlau sewese ie pwe nane kowe. Serepein menlau sewese ie pwe nane kowe. Serepein, serepein, kete kete mas, kowe tikelep, kete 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 mas, pwe I pahn aweid nan mesen mwo kowe tikelep nan ei mour. Warekisiki are kiongen. Warekisiki are pwon tekerki e kiridehro. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. Warekisiki are kiongen. Warekisiki are pwon tekerki e kiridehro. I kin mihmi ni imweio sang sang mwe sohte ahi serepein. I kin mihmi ni imweio sang sang mwe sohte ahi serepein. Serepein menlau sewese ie pwe nane kowe. Serepein, serepein, kete, kete mas. Kowe sikelep, kete, kete, kete mas. Pwe I pahn awe nan mesen, kowe sikelep nan ei mour. Whoa, oh, whoa, oh, whoa, oh, whoa, oh, whoa. One Dogs Production. Komw mwahngih de patohwan me ma komwi pahn mwadangete pweieksang de solahr doadoahngki sika, e pahn inenen sewese poarohsang komwi kahpwal akan me sika kin alehda. Mehn kapehse wet, kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur kan koaros, me kin kapwkapwaiada oh komwkomwei sang sapwellimomwi V6AH Radio, Lingan Pohnpei. Maing ko, kalahngan en sapwellimatail station en sapwellime, minit 28 mispela lahur kuloak 4. Kitail ketin pweiekdi sang sapwellimatail program komwi, ketin mwahusol oh karonge audepen pakair kan, kak konehng sensel program. Mehn kair me pahn sensel sang ohpis en EPA. Pahn sensel program, patohwan wai oh iang mahsen en Pohnpei. This is to inform the public that the Pohnpei Environmental Protection Agency will be holding their 74th meeting on Friday, May 22, 2025, at 9:30 a.m. at Pohnpei EPA Conference Room in Kolonia. Items to be discussed include the following earth-moving projects. The applicants for these projects are requested to attend the meeting to present their proposal to the board. No application will be reviewed by the board unless the applicant is present. Earth moving projects, name of applicant, location, and type of project. Name of applicant, Shang Guan Mai. Location, Karmar Met. Type of project, recycling of waste products. PTA, location, Tabajik Net. Type of project, dike removal. Derek Deinhard, location, Palipohn Net. Type of project, clearing, leveling, landfill. Toribio Kalub, location, Kalubei Net. Type of project, excavation, leveling, landfill. The Environmental Protection Agency Board of Directors is responsible to protect and manage the environmental resources of Pohnpei State. The board meetings are open to the general public, and if you are interested to observe their meeting, you are welcome. The EPA telephone number is 320-1780 or 320-1210. Signed, Soro Tanra, Chairman, Board of Directors, Pohnpei Environmental Protection Agency. Sang doadoahk wehi pokon sang Ohpis en Environmental Protection Agency, ong wehi pokon me pid mihting en Board of Directors en EPA. Mihting 374 en Board of Directors en EPA koasoandiongehr en wiawi ni Alem, Mei 22, pahr 2025, kuloak 9:30 ni menseng, nan wasahn wia kupwuren ohpis en EPA. Ire kesempwal kan me pahn wiawi nan mihting wet iei koasoipen de patohwan kamwomwadahn project me pahn pidada kamwekidpen pwehl. Mwaren aramas me kapidolong ah tungoal kisin kompoakepah anahne en iang ket de patoh nan mihting wet pwehn kak kadehdehda kamwomwadahn doadoahk me ah tungoal pekipek doke me pid doadoahk en kamwekid pwehl. Earth moving project, Adan applicant, Adan me kapidolong ah pekipek wasa oh soangen project da. Shang Guan Mai, wasa iei Kamar Net, soangen project recycling of waste products. PTA, wasa Tabajik Net, dike removal. Derek Deinhard, wasa Palipohn Net, Palipohn, Nawi Net, clearing, leveling oh landfill. Robio Kalub, wasa Dolobei Net, excavation, leveling oh landfill. Board en Environmental Protection Agency patohwan kolokol manaman en apwalih koasoandi, de pil tepkanei, de pil teneki doadoahk kan me konehng en wiawi me pahn pidada kamwekidpen pwehl oh wasa teikan me kitail kin ieias. Kalahngan. Sign, Soro Tanra, Chairman en Board of Directors en Pohnpei Environmental Protection Agency. Maing, ih me tohto en pakair me kak kohkohla sansal ong pwurokan en soukiset. Pipihong ong pwurokan sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Kuloak en sapwellimomwi station en soukiset, minit 27 mwohn kuloak 4, de minit 33 penohn kuloak 7. Minit 27 mwohn kuloak 5, de minit 33 penohn kuloak 4. Lord, Marosiki. Fokkun ngalite. This one is for you, my love. Loalei iet me I tiwokihla. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaido pwe komw sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Mie kalahngan en sapwellimatail station, minit 30 mwohn kuloak 6, de minit 30 pwelelahng kuloak 5. Sang ni omw wasa, Kitail peren nsenamwahu, oh koudi pwukat. Kitail men nan soumwahu kin mihte rehn sampah wet. Kitail peren nsenamwahu, oh koudi Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada oh komwkomwait sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, komw kalapw nan sapwellimomwi station ansou kiset, kalapw 6, oh kitail ketin koahiek sang nan sapwellimomwi program rongeit. Ketin mwahnakapw oh karonge audepen sapwellimomwi radio program rongeit nan Pohnpei, me pid Maryknoll Mission Outreach. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet nan. Rahnwet nan Pohnpei. Iang oh kaselehlie reket oh koaros pato nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng en welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wahu en Sapwellimar Liken, Nahnalek Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature, patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo ohl kesempwal kei me patohier nan sapwellimatail mehn kair mwurin sewesen rahnwet pwe ren kak en kapehse doadoahk lap kesempwal ehu me pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh I pahn patohwan luke pwihn wet ong nan program en kapehse en rahnwet ren kak en oaralape ire kesempwal me re patohki nan mehn kair. Kumwail tungoal ansou. Kalahngan en komwi, I pahn patohwan tapiada oh iang ohl riemen pahn pil patehng. A mwohn mehkoaros I men patohwan patehng komwi oh wauneki Pohnpei unsek, patehng komwi nan sakaradahn wahu ong kahlap akan, lapalap koaros nan wehin Pohnpei oh kitail ehupene rahnwet pwehn kak kapehse ni oaralap program en sawas ieu me pahn patohsang likin Pohnpei nan wehin Amerika. Irail me kin sawaskihda meirong en sawas ong medical mission ieu me oaralap. Mwein kalelapak nei kan pahn patohwan sairadahr. Me patehng ie rahnwet iei Mister Santos Abraham, iei Public Relation Officer ong Department of Health Social Services, oh mwahnakapw Gordon Lepen, me wia chairman en Medical Mission Outreach Organizing Committee, oh ngehi me patehng wia member en organizing committee wet pwehn kak kaunopada pwihn en sawas wet ren kak leledohng Pohnpei oh kak wia arail pwukoahn sawas ong palien wini oh pil palien sewese me ahneki kahpwal en silangin irail kan. Mwein ih met, mwein ni oaralap pwehn kak tapiada wehwehn pwihn wet me pato nan station rahnwet patehng komwi pwehn kak kapehse rong kesempwal wet ong wehin Pohnpei. Kalahngan en komwi, Mister Shed. Eri ahpw kumwail kak en kawehwe medical mission oh doadoahk me medical mission wet pahn wia ong mehn Pohnpei. Kalahngan, ni oaralap medical mission wet pwihn en sawas ieu me irongki arail sawas oh irail wiawihkihda toahkte kan, nurse kan nan wehin Amerika me ehupene oh kin miniminpene oh sawas wasa koaros nan sampah. A ni oaralap re patohwan tapiada pwopwoud ieu me mwaren Bradley oh Kelly Edmondson. Ira tapiada ara sawas wet ni luk ieu sang mwomwohdiso ieu nan sampah, oh ira patohla iang sawas. A mwein sang kaweid en powe, ira en kak katehlapa ara meirong en sawas ong palien wini oh roson mwahu nan sampah. A ira kalaudehla ara doadoahk wet. Ansou wet, irail organization wet irail wia doadoahngkier nan sampah konangin sounpar 20. Oh ehdin arail pahn patohdo Pohnpei, re pilada Pohnpei pwehki wasa pwukat re saik sair. Eri arail pwarodo re contact, tuhwong local church, me iei Baptist nan Pohnpei, oh Calvary Baptist Church, me re patohwan, koadokoadohng arail men patohwando sawas. Oh irail tohto limen, oh support team me pahn patohwan nan outreach wet, oh re pahn patohwan, patohkihda arail men sewese Pohnpei me pid ire riau, palien apwalih silangin aramas akan me ahneki kahpwal, oh pil palien wini roson mwahu ong mehn Pohnpei. Mwein ekis kawauwih oaralap me pid medical mission outreach, pwihn en sawas, oh re men meirongki oh sewese mehn Pohnpei. Kalahngan en komwi, e kak sansal iangahki pali kan me ehupene de sawaspene, elehda pwihn en sawas medical mission outreach en kak patohwan Pohnpei sawas. Kalahngan, me patpene pwehn doadoahk wet en kak pweida, keieu inangin medical mission outreach arail men pwarodo Pohnpei. Oh ni ei patohwanehr keieu arail pahn pwarek Pohnpei, pwe ren kak wia arail sawas. Oh me utungada doadoahk wet, iei FSM National Government, ni arail patohwan kamanahla credentials kan, oh kasalehda me iei pwihn wet mehlel pwihn en tohto ieu oh kak sawas, oh sohte pahn wiahda mehkot kaperen roson mwahu en mehn Pohnpei. Kahrehda National Government wia sawas kesempwal nan doadoahk wet. En pil patohwan wauneki oh kesempwalki, ia, Pohnpei State Government, ah mehlel Department of Health and Social Affairs, me utungada doadoahk wet rahn, ketikihda mweimwei me pwihn wet kak sawas nan wehin Pohnpei. Oh rahn wet se pil men patohwan kapingohng V6AH pwe lapalahn sawas mwein pahn patohwan iang kapatahieng doadoahk wet, pwe rongen doadoahk wet ren kak ikiparpeseng ong aramas koaros me men ale sawas pwukat. Mwein kawehwehn sawas pwukat, kitail pahn lel, oh iang ei kohdo lepehn me patohwan katehlapa mouren sawas akan me re pahn patohwando. Oh me pil patohwan keimwseklahng Calvary Baptist Church, irail me ahngdo pwihn wet, ahpw ni ansou wet re pil men share responsibility en host doadoahk wet oh patkihong, iang arail mwomwohdiso Baptist kan koaros nan Pohnpei. Kahrehda mwomwohdiso issue ehupene nan organizing committee wet pwe sen kak kaunopada oh tehte kan oh wiepen koasoandi kan me konehng en kak apwalih ni arail pahn leledo Pohnpei. Mwein oaralap ih met me I kak patohwan kapehse pali kan me sawaspene, lapalahn sawas me wiawi. Kalahngan en komwi, e kak sansal iahd me medical mission wet pahn wiawi oh wasa doadoahk wet pahn wiawi ie? Kalahngan. Pahn patehngete sakaradahn wahu me komw tiengkier kan. Oh pwehki ansou, I men doula sakarehki tohn Pohnpei unsek me doadoahk en medical mission wet pahn wiawi nan Kelen Baptist School, nan Pepper, nan wehin Kolonia, tepda ni Mei 28, lel nan June 4, pahr 2025. Oh doadoahk wet pahn tepda kuloak 8 elep ni menseng, lel kuloak 5. Kalahngan en komwi, Mister Lepehn. Eri ia doadoahk en sawas en irail medical mission wet langohng mehn Pohnpei koaros? Doadoahk en sawas wet langohng koaros tohn Pohnpei. Kalahngan en komwi. A soangen sawas da me medical mission wet pahn wia? Kalahngan. Soangen service de sawas riau me pwihn wet pahn wia. Ehu medical, me pid service ong irail me soumwahu kan, de pil kasawiada soangen soumwahu da me aramas men ahneki. Oh ehu, e pid optical. Optical me pid mesen aramas, kihla kilahs ong wadawad, de pahn sawaski kilang Oh soangen service kan me irail pahn wia, tohn Pohnpei unsek pahn wiawi ni sohpweipwei. Kalahngan en komwi. E kak sansal ihs me lukehdo pwihn en sawas wet oh irail alehdi mweimwei sang Pohnpei State oh FSM Government ren kak wia doadoahk en medical mission nan wehin Pohnpei. Kalahngan en komwi Program Director. Pwihn wet lukehdo Pelien Baptist Church me luke irail do, oh FSM Pohnpei State alehdi kamanaman en irail en kak wia doadoahk wet nan mehlel nan Pohnpei, pwehki koahiek kan me re tungoalenki, credential me re tungoalenki kan pil pahrekiong oh kakete kisikisik sang dahme mie Pohnpei ansou wet ong irail toahkte kan. Oh e pil lukehng Pohnpei unsek ren iang ketla wasa me sansal powe pwe ren iang ale service en tohnmetei me re pahn wiahiong mehn Pohnpei nan irair ansou me sansal. Kalahngan en komwi Mister Santos. Ma pahn mie kalelapak sang public de wehi pokon me men iang patohwan sawas sang medical mission, mie nempe ieu me mehn Pohnpei kak eker ong kalelapak kan me kakete mie sang mehn Pohnpei sohte lipilipil? Ei, ma mie sapwellimomwi iren kalelapak de keinemwe, komw kak call ohpis en Baptist School ni nempe 320-2830. Komw kak pil idek ma komw men tuhwong Kohtlenlepe, ni project chairman ong committee wet. Kalahngan, mwohn atail pahn kaimwisekala program en kapehse nan ansou kiset, miehte ire me konehng en sansal me pidadahte medical mission me tohn wehi konehng en mwahngih kalelapak kan sohte lel. Kumwail tungoal ansou, kumwail doula. Kalahngan, Program Director, kisin kaparapat me pid extra katehlapa wehwehn pwihn wet, arail sawas, se inenen kapingki arail pilada Pohnpei oh men patohdo sawas. Oh arail sawas pahn complement Department of Health oh Social Services. Dahme irail pahn kak patohwanda pahn pil inenen wia mehkot me pahn kak sewese mission en Pohnpei en kak ong roson mwahu en mehn Pohnpei pwon. Irail kasikodo oh kendohn me re pahn leledo, saikinte mehkot me wekidek, kolokolete me irail pahn kak lel Pohnpei ni 23, 25 kupwurmahk. Irail pahn patohwan tepda mwesekisang nan wehin Amerika ni 23, oh ehupene nan wehin Hawaii, irail patohdo lel Pohnpei tepda ni 25. Kisin ansou kis re pahn patohwan orientation, re pahn pil wauneki oh tuhwong pali kan me mweidada, karasepe Director of Department of Health oh Social Services, oh wauneki pwehki mweimwei wet me inenen kesempwal. Ma sohte, se sohte pahn kak, doadoahk wet sohte pahn kak doula mwowe. Eri, kitail kapingki, se inenen kapingki kiht organizing committee, Director Penias oh sapwellime kan, ketikihong utuht kehlail ong doadoahk wet pwehn kak doula oh wia mehkot me pahn kak mwahu ong mehn Pohnpei. Eri, mwein ih met me I men patohwan kapatahieng pwehki I sohte nohn nei ei tungoal sakarkihda ahn tungoal kaping laud. Oh se pil men kaping ong komwi oh management en V6H, Commissioner Sam pwehki sang mwail sawas, kaidehn interview wet, mwail pahn pil kak sewese kit ni amwail broadcast pohn billboard oh soangen wiepe teikan, pwehn kak patohwan lelohng mehn Pohnpei koaros, ni uwen kak koaros, pwe ren kak iang patehng program sawas wet. A ih met me I men patohwan kapatahieng, oh ni kaimwisekala, pwihn en souleng ieu met, Irail ahpw pil kin wia toahkte oh nurse. Eri arail mwein ih kahrepen weidon duwen mwomwohdiso ieu me re men patohdo Pohnpei pwe ren ehuiong oh wia host church. Oh in this case, Calvary Baptist Church me ahngodo irail. Wasa pahn sewese irail ni ansou me sawas akan pahn patohda, our local church pahn pil men patohwan rong kaweid en mahsen en Koht, pahn pil mwekimwekid patehng doadoahk wet. Eri pali koaros, palien paliwar, roson mwahu, oh pil palien roson en ngehn, ngehn en aramas, doadoahk wet pahn ehupene sang apwalih pali riau wet koaros. Eri en kak pil sansal me Pohnpei, mwein me pahn ketido iang patehng, ansou mwahu, mahsen en Kauno pil kin mwekimwekid nan doadoahk wet. Ih met me I men kapatahieng, mwein ekis reireila. Kalahngan en ohl oko, kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekalahr sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me kin wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Kupwur akan ketin mwahu, ire wet pahn sapwellimar radio program rahnwet nan Pohnpei me pid Medical Mission Outreach, peipeimwahu pwurehng kan sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Kuloak nan sapwellimar station, 11 minit, 17 pwurehng kuloak 6. Pakair sang ni ohpis en usuhs en wehin Pohnpei ong kumwail pwukat me pahn sansal pahkan. Iei kumwail me pilipildahr pwehn wia pwukoahn usuhs ong sapwellimen wehin Pohnpei, usuhs tohrohr ong Seren Keriaun Kepina me koasoandier en wiawi Sulai 1, 2025. Eri iet mwaramwail kan: Election Board, kohpwahn usuhs nempe 1 ong wehin Madolenihmw, me patoh ESDM, me pahn apwalih Eli Raymond Chairman oh Maria Henry. Kohpwahn usuhs nempe 2, me patoh ESDM, me pahn apwalih Castara Henry Chairman, LT Uter Martin. Kohpwahn nempe 3, ESDM School, me pahn apwalih Alminer Gusto Chairman oh LC Per Wilson Member. Kohpwahn nempe 4, Nimwen Samson Peter, me pahn apwalih Angeliner L. Ringlen Chairman oh JD Carl. Kohpwahn nempe 5, Nimwen Werner John, me pahn apwalih John Elkenberger Chairman oh John R. Stena. Kohpwahn nempe 6, Nimwen Dada C. Shelton, me pahn pwukoahki apwalih Jefferson Ferdinand Chairman oh Terlin Shelton. Kohpwahn nempe 7, me patoh Sukuhl en Likop, me pahn apwalih Tony Junior Simon Chairman oh Jamie Edgar. Kohpwahn nempe 8, me patoh Nimwen Patrick Kanichi, me pahn apwalih Lucy Jer Alexander Chairman oh Relina Simon. Kohpwahn nempe 9, Nimwen Elwell Lutrick, me pahn apwalih Honor Waychal Chairman oh Saxon Max. Kohpwahn nempe 10, ni Sukuhl en Sapwalap, me pahn apwalih Aline Albert Paulus Chairman, Joycelyn Perez oh Florina Isiel. Kohpwahn nempe 11, Nakoken Peace, me pahn apwalih N.T. James Chairman oh J. Price Orlando. Kohpwahn nempe 12, Nimwen Sayoke Johnson, me pahn pwukoahki apwalih Susie Milda Elias Chairman oh Renser Elias. Kohpwahn nempe 13, Nimwen Thomas Kupu, me pahn apwalih Presner Kastikan Chairman oh Ramona Kupu. Kohpwahn nempe 14, me patoh Nimwen Dayson David, me pahn apwalih Kiuter Soram Chairman oh Diane David. Kohpwahn nempe 16, me patoh Nimwen Adriana Paulus, me pahn apwalih Peter Paulus Chairman oh Serlina Paulus. Kohpwahn nempe 17, me patoh Nimwen Bernard Martin, me pahn apwalih Centurina Alton Chairman oh Member Yepiuti Martin. Kohpwahn usuhs nempe 17, me patoh Nimwen Waltis Ferdinand, me pahn pwukoahki apwalih Nelson William Chairman oh Melerine Ferdinand. Kohpwahn nempe 18, me patoh Nimwen Adelina Johnny, me pahn apwalih Lorena Elias Chairman oh John Ringland. Kohpwahn nempe 19, me patoh Ninasen Mwomwohdiso Chamoroi, me pahn apwalih Merwin Henry Chairman oh Darlene Silvanus. Kohpwahn usuhs nempe 20, me patoh Nimwen Sukuhl en Chamwen, Me pahn apwalih me wia chairman iei Raylene Johnny oh member Mike Silvanus. Kohpwa nempe 21 me patohwan Isaac Kalen, me pahn pwukoahki apwalih Isaac Kalen, chairman, oh Johnson Silvanus. Kohpwa nempe 22 ni imwen sukuhl en Mand, me pahn apwalih Benson Moses, chairman, members oh Sorose oh Kalen Kalen. Kohpwa nempe 23 me patohwan imwen Penster Etse, me pahn apwalih Carlina Nedlik, chairman, oh Andrea Solomon. Kohpwa nempe 24 ni imwen sukuhl en Wapar, me pahn apwalih iei Meisner Auli, chairman, oh Chapin Lauren Chapin. Kohpwa nempe 25 ni sinakoke en Pahlap, me pahn apwalih Jacqueline Frederick, Amanda Philip, oh Jacqueline Frederick me chairman. Kohpwa nempe 26 ni imwen Elder Ringland, Lord Powe, me pahn apwalih Elder Ringland, Senelin Ringland, oh Elder Ringland me wia chairman. Kohpwa nempe 27, Nasen Lord Pah, Charlene Rosario, Elnora Chapin me pahn apwalih, oh Charlene Rosario me wia chairman. Oh kohpwa usuhs nempe 28 ni imwen Altus Martin, me pahn pwukoahki apwalih Rina Filason me wia chairman, oh member Tracy Ann Sandon. Ong kumwail tableaders kan en wehin Madolenihmw, group nempe 1, wasahn wadawad ESTM School, Melanie Henry, chairman, Nathaniel Santos, member, Paula Carl, member, Ellie Raymond, member, oh Maria Henry, member. Group nempe 2, wasahn wadawad ESTM School, me pahn wadawad Yulin Solomon, chairman, Alciner Gusto, Sabina Auli, Castro Henry, L. Future Martin. Group nempe 3, wasahn wadawad pil ESTM School, soun wadawad kan, chairman Isako Ata, member kan Salson Peter, Josephine Paul, Alminer Gusto, oh Elsiber Wilson. Group nempe 4, wasahn wadawad ni imwen Salson Peter, soun wadawad kan Elner Tikoi, chairman, member kan Mary Silvanus, Anarina Reid Sandon, Angelina Ringland, oh JD Carl. Group nempe 5, wasahn wadawad ni imwen Werner John, soun wadawad kan, chairman Maclean John, member kan Yumi Carl, Marilyn Simon, John Elkenberger, oh John Ursena. Group nempe 6, wasahn wadawad ni imwen Dada C. Shelton, soun wadawad kan Talden Jack, chairman, Susanna Hendrick, Mulinda Silvanus, Jefferson Ferdinand, oh Terlin Shelton, member. Group nempe 7, wasahn wadawad ni imwen sukuhl en Likop, soun wadawad kan Alcida Alfred me wia chairman, Stasa Faye Kanichi, Darla V. Silvanus, Tony Junior Simon, oh Jamie Edgar, member. Group nempe 8, wasahn wadawad ni imwen Patrick Kanichi, soun wadawad kan Marlene Ata, Jacob Makaya, Raylene Tonre, Lucy Jer Alexander Adley, oh Relina Simon, oh me wia chairman iei Marlene Ata. Group nempe 9, wasahn wadawad ni imwen Elwell Lutrick, soun wadawad kan Roland Patricia, chairman, Siro Alonso, Angeline Penias, Honor Weichan, oh Saksi Max, member. Group nempe 10, wasahn wadawad ni imwen sukuhl en Sapwalap, chairman Yvonne N. Gallen, Elizabeth Gallen, Aline Albright, Joycelinda Perez, oh Florina Isiel, member. Group nempe 11, wasahn wadawad ni sinakoke en Peace, chairman Strix Silvanus, Jacqueline Santiago, Ernest Ringland, Andy James, oh J. Price Orlando, member. Group nempe 12 ni imwen Sayoko Johnson, soun wadawad kan Edeline Soran, chairman, Antax David, Senora Tikoi, Teresita Perez, Susie Milda Elias, member. Group nempe 13, wasahn wadawad ni imwen Thomas Kupo, Chairman John Rensselaer, member kan Kenny Paulus, Annalyn Gonzaga, Bresner Castigan, oh Ramona Kupo. Group nempe 14, ni imwen Delson, wasahn wadawad ni imwen Delson David, me pahn pwukoa wadawad, Chairman Linda Kilang, members kan Mineko Silas, Natasha Paulus, Diane David, oh Future Soran. Group nempe 15, wasahn wadawad ni imwen Adriana Paulus, sounwadawad kan Marcela Hendrick, Chairman, members kan Eileen Elias, Justina Silvanus, Peter Paulus, oh Serena Paulus. Group nempe 16, wasahn wadawad ni imwen Bernard Martin, sounwadawad akan, Chairman Ilichin Philip, members Nitsin Tikoi, Don Fred Perez, Beauty William, oh Sincherina Alden. Group nempe 17, wasahn wadawad ni imwen Walches Ferdinand, Chairman Nixon Anton, member kan Belvin Joe Chipen, Rodney Kupo, Nelson William, oh Melreen Ferdinand. Group nempe 16, wasahn wadawad ni imwen Adelina Johnny, sounwadawad kan Keiwalani Adley, Chairman, towe kan Kiper Rosario, Marian J. Petrus, Lorena Elias, oh John Ringland. Group nempe 19, wasahn wadawad ni Nasen Mwomwohdiso en Chamoroi, me pahn pwukoa wadawad Nelson Santos, Chairman, member kan Roderick Artui, Trislin Patricio, Merwin Henry, oh Darlene Silvanus. Group nempe 20, wasahn wadawad ni imwen sukuhl en Chamwan, Chairman Rizal Ringland, member kan Carmelina Santiago, L.J. Shed, Raylene Johnny, oh Mike Silvanus. Group nempe 21, wasahn wadawad ni imwen Isaac Garland, Chairman Jimmy Garland, Mason Ringland, Evangeline Frederick, Josen Silvanus, oh Isaac Garland. Group nempe 22, wasahn wadawad ni sukuhl en Mand, sounwadawad kan Chairman Saucer Garland, Maynard Chipen, Belson Moses, Garland Garland, Saucer Rosel. Group nempe 23, wasahn wadawad ni imwen Penster Etse, sounwadawad kan Orden Ori, Chairman, members kan Ernesta Chipen, Janet John, Andrea Solomon, Carlina Nedlick. Group nempe 24, ni imwen sukuhl en Wapar, sounwadawad kan Jacqueline Adam, Chairman, members kan Bernal Chipen, Eugene Etse, Meisner Auli, oh Chipen Lauren Chipen. Group nempe 25, wasahn wadawad ni Stapken nan Pahlap, sounwadawad kan me iangahki Bernita Adley, Chairman, Lorlene Silas, member, Tia Rufina Solomon, member, Jacqueline Frederick, member, oh Amanda Philip, member. Group nempe 26, wasahn wadawad ni imwen Elder Ringland Lord Powe, sounwadawad kan Mailin Thomas, Chairman, members kan Rosalina Lanso, Maililanda Silvanus, Elder Ringland, oh Senelion Ringland. Group nempe 27, wasahn wadawad Lord Pah, sounwadawad kan iei Winona Jean Adley, Chairman, members kan Pius Adley Junior, Amy Chipen, Charlie Rosario, Elnora Chipen. Oh group nempe 28, wasahn wadawad ni imwen Alches Martin, sounwadawad kan Angie Dennis, Chairman, members kan Miracle David, Sanford Chipen, Rina Villazon, oh Tracy Ann Sanden. Ong irail kan me pahn patohwan apwalih usuhs nan wehin Kiti, mwaren me pahn apwalih adan wasa oh nempehn kohpwa. Kohpwahn usuhs nempe 1 me patoh ni imwen Tony Anton, Alokot, me pahn apwalih Julinda Anton, Chairman, oh John Mauricio. Kepwehn usuhs nempe riau me patoh Nien Kostan Alphonse, ah tungoal ihmw Roy, me pahn apwalih iei Rena Alphonse, Chairman, oh Francisco Cosmas. Kepwehn usuhs nempe siluh me patoh ni Nason Roy, me pahn apwalih iei Justino Une, Chairman, oh Daisy Sokan. Kepwehn usuhs nempe pahieu me patoh Nien Catalina Pablo, ah tungoal ihmw Renju, me pahn apwalih iei Catherine Pablo, Chairman, oh Erliner Mauricio. Kepwehn usuhs nempe limau me patoh ni Nason Lake Mudok, me pahn apwalih iei Melinda Lawrence, Chairman, oh Antoline Astete. Kepwehn usuhs nempe weneu me patoh ni Nason Pohnpwel Boss, me pahn apwalih iei Yemalanda Santos, Chairman, Evelyn Emmanuel, oh Loretta Latore. Kepwehn usuhs nempe isuh me patoh ni Ann Mike Latore, ah tungoal ihmw Olapal, me pahn apwalih iei Adelino Alphonse, Chairman, oh Michael David. Kepwehn usuhs nempe waluh me patoh Nien Paul Pehmwet, ah tungoal ihmw Kapene, me pahn apwalih iei Arnold Pehmwet, Chairman, oh Victoria Sokan. Kepwehn usuhs nempe duwau me patoh Nien Pensis Andreas, ah tungoal ihmw Mwokot, me pahn apwalih iei Chestner Hebel, Chairman, oh Pauline Andreas. Kepwehn usuhs nempe 10 me patoh ni Nason Nanmangel Samwai, me pahn apwalih iei Jason Manuel, Chairman, oh Clara Anton. Kepwehn usuhs nempe 11 me patoh Onpein Ecotourism, Onpein Powe, me pahn apwalih iei Kasi Moya, Chairman, oh Santiago Santos. Kepwehn usuhs nempe 12 me patoh ni imwen sukuhl en Onpein Pah, me pahn apwalih iei Elisabella Sarapio, Chairman, oh Catalino Peter. Kepwehn usuhs nempe 13 me patoh Nien Petrus Elias, ah tungoal ihmw Delewa, Onpein Pah, me pahn apwalih iei Clara Elias, Chairman, oh Marcelino Linus. Kepwehn usuhs nempe 14 me patoh Nahmpei Memorial School, Pail, me pahn apwalih iei Herlin Doses, Chairman, oh Masimi Anson. Kepwehn usuhs nempe 15 me patoh Nien Mili Santos, ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Jocelyn Jonathan, Chairman, oh Nixon Santos. Kepwehn usuhs nempe 17, kupwurmahk 16 me patoh ni Sinakoke Nanmand, me pahn apwalih iei Plesner Luther, Chairman, oh Wilson Panuel. Kepwehn usuhs nempe 17 me patoh ni sukuhl en Salapwuk, me pahn apwalih iei Sosper Manuel, Chairman, oh Leo Washington. Kepwehn usuhs nempe 18 me patoh Nien Jackson Frederick, ah tungoal ihmw Diadi, me pahn apwalih iei Jackson Frederick, Chairman, oh Juliano Manuel. Kepwehn usuhs nempe 19 me patoh ni Nason Seinwar, me pahn apwalih iei Kimbert Road, Chairman, oh Patterson Arthurs. Kepwehn usuhs nempe 20 me patoh Nien Prudensia Andreas, ah tungoal ihmw Tomorolong, me pahn apwalih iei Apollonia Barnabas, Chairman, oh Mibel Dolon. Kepwehn usuhs nempe 21 me patoh ni Nason Pwutoi, me pahn apwalih iei Jasper Frederick, Chairman, oh Jennifer Damian. Kepwehn usuhs nempe 22 me patoh Nien Ioanis Joseph, ah tungoal ihmw Nanwalin Palang, me pahn apwalih iei MC Ioanis, Chairman, oh Mauricio Joseph. Kepwehn usuhs nempe 23 me patoh ni sukuhl en Palang, me pahn apwalih iei Serlin Nicholas, Chairman, Harold Abraham, oh Jacqueline Julius. Kepwehn usuhs nempe 24 me patoh ni Nason Dion, me pahn apwalih iei Feliciana Spencer, Chairman, oh Maylin Araisang. Kepwehn usuhs nempe 25 me patoh ni Ann Perchin Paul, ah tungoal ihmw Paias, me pahn apwalih iei Krino Samuel, Chairman, oh Maynard Ifamlek. Kohpwahn usuhs nempe 26 me patoh ni en Anthar Benignus ah tungoalengium Tamara, me pahn apwalih iei Jeffrey Benignus, Chairman, oh Jaislyn Edgar. Kohpwahn usuhs nempe 27 me patoh ni en Benjamin Ifamelek ah tungoalengium iei Nanmadap, me pahn apwalih iei Eudina Ifamelek, Chairman, oh Denson Barnabas. Ong irail kan me pahn patohwan wad usuhs nan wehin Kitti, group nempe 1, Reynard Anthon, Chairman, Maculata Santiago, Perseus Santos, Julinda Anthon, oh John Mauricio. Wasahn wadek usuhs iei ni Antonio Anthon ah tungoalengium. Group nempe 2, Mariuna Martin, Chairman, Celine Paulino, Nikita Alphonse, Reno Alphonse, oh Francisco Cosmas. Wasahn wadek usuhs iei ni en Costan Alphonse ah tungoalengium. Group nempe 3, Lucas Ifamelek Junior, Chairman, Meilani Herman, Judy Abel, Justina Une, oh Daisy Soukan. Wasahn wadek usuhs iei ni Nason Roy. Group nempe 4, Serlina Laldora, Chairman, Masmi Une Tonre, Gerson Joshua, Katrina Pablo, oh Erliner Mauricio. Wasahn wadek usuhs iei ni en Catalina Pablo ah tungoalengium. Group nempe 5, iei Harold Ocampo, Leilanda Mustan, Lolanda Abel Santos, Melinda Lawrence, oh Antoline Astete. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en Leik. Group nempe 6, me pahn patohwan wadek usuhs iei Julin Pablo me wia Chairman, Yolani Anthon, Yamalanda Santos, Evelyn Emmanuel, oh Loretta Latore. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en Pohnpei. Group nempe 7, iei Marina Periam, Chairman, Marcus Santos, Britalina Periam, Adelina Alphonse, oh Miguel David. Wasahn wadek usuhs iei ni en Mike Latore ah tungoalengium. Group nempe 8, iei Tony Emmanuel, Chairman, Arlene Edward, Alwicher Joachim, oh Arnold Pehmwet. Wasahn wadek usuhs iei ni en Paul Pehmwet ah tungoalengium. Kupwur mahk en soun wadawad ong group nempe 8 iei Victoria Soukan. Group nempe 9 iei Rickson Barnabas, Chairman, Lamberski Santos, Tony Elias, Chesner Abel, oh Pauline Andreas. Wasahn wadawad iei ni en Bensis Andreas ah tungoalengium. Group nempe 10 iei Queenie Anson, Chairman, Jason Luther, Sienna Peter, Jason Manuel, oh Clara Anthon. Wasahn wadawad iei ni nahs en Nanmangel. Group nempe 11 iei Brenda Periam, Chairman, Lerlin David, Glosariner Ifamelek, Kasi Moya, oh Santiago Santos. Wasahn wadawad iei en pein Ecotourism. Group nempe 12, Chester Enos, Chairman, Soster Abraham Junior, Cardeline Anson, Lisabella Serapio, oh Catalino Peter. Wasahn wadawad ni imwen sukuhl en en pein pah. Group nempe 13, Gregorio Ioannis, Chairman, Rachel Seperiam, John Jonathan, Clara Elias, oh Marcelino Linus. Wasahn wadawad iei ni en Petrus Elias ah tungoalengium Delewa. Group nempe 14 iei Antran Delon, Chairman, Elimor Manuel, Meiden Eperiam, Arlene Doses, oh Masmi Anson. Wasahn wadawad iei Nanpei Memorial School. Group nempe 15, George Barnabas, Chairman, Caroline Ifamelek, Louis Louis, Jocelyn Jonathan, oh Nixon Santos. Wasahn wadawad iei imwen Melis Santos. Group nempe 16, Aaron Ioannis, Chairman, Eliner, kupwur mahk, Eliner Miguel, Senorita Celestine, Plesner Luther, oh Walson Panuel. Wasahn wadawad iei ni sinakoke en Nanmand. Group nempe 17 iei Aquila Washington, Chairman, Mona Lisa Arthus, Luther Barnabas, Sosper Manuel oh Leo Washington. Wasahn wadawad iei ni imwen sukuhl en Salapwuk. Group nempe 18 iei Kennedy Frederick, Chairman, Casilda Simon, Yimilando Santos, Jackson Frederick oh Juliano Manuel. Wasahn wadawad iei ni en Jackson Frederick ah tungoal ieu. Group nempe 19, Jacqueline Frederick, Chairman, Tracelyn Wilson, Cromwell Abraham, Gumbert Road oh Patterson Arthurs. Wasahn wadawad iei ni nahs en Seinwar. Group nempe 20, Jennifer Simon, Chairman, Cheryl Ann M. Freeman, Rodansky Kupo oh Apollonia Barnabas oh Mabel Dolon. Wasahn wadawad ni en Hortensia Andreas ah tungoal ieu. Group nempe 21, Lorena Edward, Chairman, Carlene Frederick, Okin Joseph, Jasper Frederick oh Jennifer Damian. Wasahn wadawad iei ni nahsen Pwutoi. Group nempe 22, Julin Manuel, Chairman, Memorita Paul, Redson Julius, MC Ioannis, Mauricio Joseph. Wasahn wadawad iei ni en Ioannis Joseph ah tungoal ieu. Group nempe 23, Anseliger Frederick, Chairman, Maylene David, Serlin Nicholas, Harold Abraham oh Jacqueline Julius. Wasahn wadawad iei ni sukuhl en Palang. Group nempe 24, Dorian Mauricio, Chairman, Kenson Spencer, Demingoi Familek, Feliciana Spencer oh Maylene Araisang. Wasahn wadawad iei ni nahsen Dion. Group nempe 25, Kenya Periam, Chairman, Marcia Frederick, Wagner Luther, Karina Samuel oh Maynard Ifamilek. Wasahn wadawad iei ni tehnpas sarawi en Saint Barnabas. Group nempe 26, Celestino Bartolome, Chairman, Lenberg Sarabio, Brandon Martin, Jeffrey Benignus, Jaislyn Benignus Edgar. Wasahn wadawad iei ni en Ander Benignus ah tungoal ieu, Tomara. Oh group nempe 27, Lorlene Martin, Chairman, Taishan May, Jeanette Ioannis, Anna Rose Abraham, Eudina Ifamilek oh Denson Barnabas. Wasahn wadek usuhs iei ni en Benjamin Ifamilek ah tungoal ieu, me pato nan Madak. Ngehi sounapwalih kan en wehin Sokehs. Kohpwen en Peho me pato ni ohpis en wehin Sokehs, sounapwalih Marciano Imar, Chairman, Lucas David. Kohpwahn usuhs nempe riau me pato ni nahsen Kousapw Mwalok, me pahn apwalih iei Mary Dale Ferdinand, Chairman, oh Siosi Soas. Kohpwahn usuhs nempe siluh me pato ni imwen sukuhl en Danipei, me pahn apwalih iei Elson Levi, Chairman, oh Wagner Lipen. Kohpwahn usuhs nempe pahieu ni imwen sukuhl en Royes Sokehs Pah, me pahn apwalih iei Seilinda Werner, Chairman, Jeffrey Rufus oh Lark Marlik. Kohpwahn usuhs nempe limau me pato ni imwen Rikisusaia Soledi, me pahn apwalih iei Maxi P. Elias, Chairman, oh Moya Susaia. Kohpwahn nempe weneu me pato ni imwen Adley Smith Peidie, me pahn apwalih iei Joanne Artui, Adley, Chairman, oh Justina Smith. Kohpwahn usuhs nempe isuh me pato ni imwen Richard Kulat, me pahn apwalih Briona Thacker, Chairman, oh Molina Lucius Lopez. Kohpwahn nempe waluh me pato ni imwen sukuhl en Sekere, me pahn apwalih Reynard Warner, Chairman, Simeon Mark. Kohpwahn nempe duwau me pato ni nahsen Kousapw Likie, me pahn apwalih Anderson Walter, Chairman, oh Tasiano Elken. Kohpwahn nempe 10 me pato ni tehnpesen Isonahnken en wehin Sokehs Iol, me pahn apwalih iei Norjean Jack, Chairman, oh Rasta Medley. Kohpwahn nempe 11 me pato ni imwen sukuhl en Lewetik, me pahn apwalih iei Paulino Leopold, Chairman, oh Stephen Leon. Kohpwahn nempe 12 ni nahsen Tomara, me pahn apwalih iei Irene Ongesel, Chairman, oh Ioannis Joel. Kohpwahn nempe 13 ni nahsen Kupar, me pahn apwalih Christina Frederick, Chairman, oh Liderlin Santos. Kohpwahn nempe 14 me pato ni imwen sukuhl en Palikir, me pahn apwalih iei Mermiurin Johnny, Chairman, oh Demeo Joel. Kohpwahn en 46 me patohwan inahsen nan Madop, me pahn apwalih iei Valentine Augustine, Chairman, oh William Frederick. Oh kohpwahn en 47 de Kepekihn, me pahn apwalih iei Joseph R. Dewey, Chairman, oh Simon Junior Linge. Tabulators kan, group nempe 1, wasahn wadawad ni ohpis en wehin Sokehs, Norlin Jonah, Chairman, Katrina Salik, Glenn Alepen, Marciano Imar, oh Lucas David. Norlin Jonah me Chairman. Group nempe 2, wasahn wadawad ni nahsen Mwalok, Chairman, Mary Materne, Lillian C. Smith, Darlington Lepen, Meridel Ferdinand, oh Siosi Sawas. Group nempe 3, wasahn wadawad nan Pei School, Bronson Ned, Chairman, Belsina Lipai, Richard Elan, Elson Lipai, oh Wagner Lepen. Group nempe 4, wasahn wadawad ni imwen sukuhl en Roie, Sokehs Pah, Chairman, Mercerita Saul, Member, Raymond Stradley, Selina Werner, Jeffrey Rufus, oh Larko Marlik. Group nempe 5, wasahn wadawad ni imwen Rukis Isaiah, sounwadawad kan Francisca Saul, Chairman, Tristan Ernest, Wagner Martin, Maxi B. Elias, oh Moya Isaiah. Group nempe 6, wasahn wadawad ni imwen Adley Smith, Ambrose Apong, Chairman, John Kula Junior, Emily Louise, Joyan R. Dewey Adley, oh Justina Smith. Group nempe 7 ni imwen Richard Kulat, Benjamin George, Chairman, Kester Edward, John Santos, Brianna Tucker, Molina Lopez. Group nempe 8, wasahn wadawad sukuhl en Sekere, Chairman Youthline David, Roger Abraham, Aichi Raymond, Reynard Warren, oh Simeon Mark. Group nempe 9, wasahn wadawad ni nahsen Kosap Likie, Chairman Ernesta Louise, Members Louise Edward, Kasino Krielmo, Anderson Walter, oh Tasiaro Elkin. Group nempe 10, wasahn wadawad iol ni tehnpas en Isonahnken en wehin Sokehs, sounwadawad kan Nanette Abraham Allens, Chairman, Janet Abraham, Member, Nancy Frederick, Norchin Jack, oh Roseline Adley. Group nempe 11, wasahn wadawad ni nahsen Tomwara, Chairman Laura Joel, Member Marston Tripon Henry, Yemina Abraham, Paulina Leopold, oh Stephen Leon. Group nempe 12, wasahn wadawad ni nahsen Tomwara, Chairman Binersi Retin, Members Albertina Smith, Peter Lee Sain, Irene Ongesel, oh Ioannis Joel. Group nempe 13, wasahn wadawad nahsen Kipar, sounwadawad kan Finale Joel, Chairman, Member Stephen Louis, oh Ilaria Mange, Christina Frederick, oh Literlin Santos. Group nempe 4, wasahn wadawad ni imwen sukuhl en Palikir, sounwadawad kan Maclean Ernest, Chairman, Member Mickey Jonathan, Caius Krielmo, Mermurine Johnny, oh Tomie Joel. Group nempe 15, wasahn wadawad nahsen Nanmadap, sounwadawad Chairman Alexander Lamberto, Members Dixon Maipi, Slay Adley, Valentine Augustine, oh William Frederick. Oh kohpwahn usuhs nempe 16 me patohda Kepekihn ohpis en wehin Sokehs, Chairman Terry Marcus, Members May Nerlin Altis, Harriet Loney, Joseph R. Dewey, oh Simon Linge Junior. Ong wehin U Election Board, kohpwahn nempe 1 me patohwan imwen Rufus Celestine, Awak Pah, Rioni Kandera, Chairman, oh Jules Celestine me pahn apwalih. Kohpwahn nempe 2 ni imwen sukuhl en Awak, Douglas Santos, Nailene Ramirez, Chairman, Senolin Tonre me pahn apwalih. Kohpwahn nempe 3 ni ohpis en wehin U, Eugenia Moses, Chairman, Kulian Marino, Jeffrey Aaron me pahn apwalih. Kohpwahn nempe 4 me patohwan imwen sukuhl en Saladak, Daisy Oscar, Chairman, President Alton me pahn apwalih. Kohpwan en pil limau ni imwen Sema Talbert, Lisa Talbert, Chairman, oh Jason Donre me pahn apwalih. Kohpwan en pil weneu ni imwen Alexia Andreas nan wenin Roy, me pahn apwalih iei James Tim, Chairman, Marlene Andreas, Bernardo. Kohpwan en pil isuh ni imwen Salvador David, Chakaiu, me pahn pwukoahki iei Bremi Wilson, Chairman, oh Jason David. Kohpwan en pil waluh ni imwen Paulus Lon Dehpek, me pahn apwalih Tammy Tano, Chairman, oh King Yong Lin Chi, King Chin Lee, me pahn iang apwalih. Oh kohpwan en pil duwau ni imwen Makoto William, Wan Peidi, Darren William, oh Hudson Philip, Chairman, iei kumwail pahn apwalih. Ong tabulatoris, group nempe ehu, Linda P. Primo Amor, Andrew Obispo, members, Eugenia Sakai, Rioni Cantero, Jules Celestine, me pahn wadawad ni en Robi Celestine ah tungoal. Group nempe riau, Maiseline Senta, Chairman, members Albert Kilang, Douglas Santos, Nadine Ramirez, oh Sanyalin Donra Musten, me pahn wadawad mwein sukuhl en Awak. Group nempe siluh, Chairman Relia Marcus, members John Rick Amor, Eugenia Moses, Kulian Marino, oh Jeffrey Aaron, me pahn wadawad ni ohpis en U. Group nempe pahieu, Betsy Lawrence Joseph, Chairman, Augusta Ebel, members, Anton Donre, Preston Alton, oh Daisy Oscar, me pahn wadawad ni mwein sukuhl en Saladak. Group nempe limau, Angelina Ladore, Chairman, Senorita Primo, Madelsa William, Lisa Adalbert, Jason Donre, oh kumwail pahn wadawad ni en Sam Adalbert ah tungoal. Group nempe weneu, Marcella Kanan, Chairman, Mary Lawrence, Summer Willie, James Tim, oh Marlene Bernardo, me pahn wadawad nan wenin Roy. Oh group nempe isuh, Purina Brechin, Chairman, Ashanti Donre, Joe Nailin Philip, oh kumwail pahn wadawad Chakaiu, oh ni mwein sukuhl en Saladak. Ong soun wadawad kan, Election Board en wehin Net, kohpwan en pil ehu, ni imwen Matthias Victor, Parem, May Quincy Victor, Chairman, oh Martina Lenz. Kohpwan en pil riau, ni imwen Salter Lon Lengar, Salverino Lon, Chairman, oh Stanis Thaddeus. Group nempe siluh, ni imwen Claudia Likor, Palpowe, Paula Likor, Chairman, oh Lorena L. David, me pahn apwalih. Kohpwan nempe pahieu, ni imwen Nelson Iriarte, Branson Celestine, Chairman, Tracy Mason Caleb, me pahn apwalih. Kohpwan nempe limau, ni imwen Paulino Rosario Paliais, me pahn apwalih Caledonia Alkenberger, Chairman, oh Roslyn Wilson. Kohpwan nempe weneu, ni ohpis en wehin Net, Mileni Bonaparte, Chairman, oh Christine Likor. Kohpwan nempe isuh, Nasen Meichik, Challenger David, Chairman, oh Franklin Rosario, me pahn apwalih. Kohpwan nempe waluh, ni imwen Rita Searcy, Sancherine Searcy, Chairman, oh Rebecca Anton. Kohpwan nempe duwau, ni imwen Ezekiel Patak, Maylene Patak, Chairman, oh Cecilia Tamerlan. Kohpwan nempe eisek, Nasen Kosap Darapap, Ramini Panuela, Chairman, oh Randy Philip, me pahn apwalih. Oh kohpwan nempe eisek ehu, imwen Daro Blues Seven House, Renson Blues, Chairman, oh Elcher Blues, me pahn pwukoahki oh apwalih. Ong tabulatoris, group nempe ehu, Chairman Benjamin Ekiek, members Charlene Fernandez, Maureen Henry, May Quincy Victor, Martina Lenz, me pahn wadawad Parem Conference Room. Group nempe riau, Chairman Merlin Likorio, members Jacinta Likor Simon, Rodney Loyola, Salvarino Lon, Stanley Stadius, wadawad Pangehu Lenger, Conference Room. Group nempe siluh, Chairman Merlis P. Eliam, Chairman, members Swanson Lopez, Joycelyn Almos, Paula Likor, Lorena L. David, me pahn wadawad Palpowe. Group number 4, Kupwuramang. Chairman, Len Bradley Gore. Members, Yolanda Sultan, Joseph Felix Junior, Bramson Celestine, oh Tracy Mason Kalop, me pahn wadawad delegate. Group number 5, Chairman, Janelle Rosario, Jensen Wendelin member, Beauty Maxine member, Celadon Yalkenberger member, Roslyn Wilson member, me pahn wadawad paliais. Group number 6, Chairman, Sinapusen Xavier. Members kan me iangahki Elaine Perkin, Mark Likor, Melanie Bonaparte, oh Albert Likor Junior, me pahn wadawad ni ohpis en wehi. Group number 7, Chairman, Renselin Wilson, members, Marlena Mendiola, Samantha Gallen, Challenger David, oh Franklin Rosario, me pahn wadawad Meitik. Group number 8, Chairman Carlene Gallen, members Cheryl Allens, Justin Etipak, Centurina Searcy, oh Rebecca Anton, me pahn wadawad Eirke. Group number 9, Senelin Lusama Chairman, Ramson Philip, members Stephanie Lawrence, Maylin Patak, oh Cecilia Tamerlan, me pahn wadawad Nanipil. Group number 10, Lorette Rosario Chairman, Ventura Rodriguez, Sandra Gallen, Ramani Panuelo, Randy Philip, wadawad pahn wiawi dolonier, oh group number 11, wasahn wadawad Dolokap, Delaney Bonaparte Chairman, members Jeffrey Bonaparte, Maria Likor, Renson Blues, oh Elcher Blues. Ong Kolonia Town, iet mwaren me pahn apwalih adan kohpwa oh adan wasahn usuhs. Kohpwahn usuhs nempe 1 me patehng sukuhl en Omne, me pahn apwalih iei Rodney Hadley Chairman oh Wayne Hadley. Kohpwahn usuhs nempe 2 me patehng sukuhl en Omne, me pahn apwalih iei Eurita David Chairperson oh Sisipin Clarence. Kohpwahn usuhs nempe 3 ni imwen sukuhl en Omne, me pahn apwalih iei Magdalena Santiago Chairperson oh Eumerlin Rudolph. Kohpwahn usuhs nempe 4 me patehng sukuhl en Kolonia, me pahn apwalih iei Margaret H. Celestine Chairperson oh Jeremy Henry. Kohpwahn usuhs nempe 5 me patehng Nahs en Pohnrakied, me pahn apwalih iei Matthias Timothy Chairman oh Bernard Mataki. Kohpwahn usuhs nempe 6 me patehng sukuhl en Kolonia, me pahn apwalih iei Kimie Louise Chairman oh Yamastaie Bell. Kohpwahn usuhs nempe 7 me patehng sukuhl en Kolonia, me pahn apwalih iei Frankie Hadley Chairman oh Switson Aloka. Ong irail kan me pahn pwukoahki wadek usuhs nan wehin Kolonia. Group nempe 1, Berlin Edwin Chairman, Iva Wijep, May Meline Edward, Rodney Jeffrey Hadley, oh Wayne Hadley. Wasahn wadek usuhs iei Omine School. Group nempe 2, Iva Nicole Martin Chairman, Rondalyn H. Sam, Anthony Nincher, Eurita David, oh Sisipin Clarence. Wasahn wadek usuhs iei Omine School. Group nempe 3, Ludwika Ludwig Chairman, Andrea Peter, Tristan Sam, Magdalena Santiago, oh Eumerlin Rudolph. Wasahn wadek usuhs iei Omine School. Group nempe 4, Latoya Salvador Chairman, Bill Rose Aptaya, Michelina Sam, Margaret H. Celestine, oh Jeremy Henry. Wasahn wadek usuhs iei Kolonia School. Group nempe 5, J. Carter Usiel Chairman, Yonoko Kanichi, Leilani Felix, Matthias Timothy, oh Bernard Mataki. Wasahn wadek usuhs iei Pohrakied. Group nempe 6, Kevin Allers Chairman, Marianne Solomon, Maheilani Ching, Yamastaie Bell, oh Kimie Louise. Wasahn wadek usuhs iei Kolonia School. Group nempe 7, Susan Victor Chairman, Antonio Miguel Junior, Dixon Benjamin, Frankie Hadley, oh Switson Aloka. Wasahn wadek usuhs iei Kolonia School. Ong wehin Nett, iet kumwail kan me patohwan pilipildahr pwehn apwalih oh wadek usuhs nan wehin Nett. Kohpwahn usuhs nempe ehu me patoh ni en Mathias Victor ah tungoal ihmw parem, me pahn apwalih iei May Quincy Victor, Chairman, oh Martin Allens. Kohpwahn usuhs nempe riau me patoh ni en Salter Lohn ah tungoal ihmw lenger, me pahn apwalih iei Salverino Lohn oh Estanes Thaddeus. Kohpwahn usuhs nempe siluh me patoh ni en Clario Likor ah tungoal ihmw palipowe, me pahn apwalih iei Paula Likor, Chairperson, oh Lorena L. David. Kohpwahn usuhs nempe pahieu me patoh ni en Nelson Iriarta ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Bramson Celestine, Chairperson, oh Tracy May Sin Caleb. Kohpwahn usuhs nempe limau me patoh ni en Paulino Rosario ah tungoal ihmw paliais, me pahn apwalih iei Celedonia Elkenberger, Chairman, oh Roslyn Wilson. Kohpwahn usuhs nempe weneu me patoh ni ohpis en wehin Nett, me pahn apwalih iei Melaini Pwonopwor, Chairman, oh Christine Likor. Kohpwahn usuhs nempe isuh me patoh ni Nahsen Meitik, me pahn apwalih iei Chalenster David, Chairman, oh Franklin Rosario. Kohpwahn usuhs nempe waluh me patoh ni en Rita Searcy ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Sanjerina Searcy, Chairperson, oh Rebecca Anton. Kohpwahn usuhs nempe duwau me patoh ni en Ezekiel Padahk ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Maylene Padahk, Chairperson, oh Cecilia Tamerlan. Kohpwahn usuhs nempe 10 me patoh ni Nahsen Kousapw Darapap, me pahn apwalih iei Romney Panuelo, Chairman, oh Randy Philip. Kohpwahn usuhs nempe 11 me patoh ni en Daro Blues ah tungoal ihmw Seven House, me pahn apwalih iei Renson Blues, Chairman, oh Elter Blues. Ong irail kan me pahn patohwan wia sounwadawad nan wehin Nett de tabulators, group nempe ehu, Benjamin Ekiek, Chairman, Charlene Fernandez, Maureen Henry, May Quincy Victor, oh Martin Allens. Wasahn wadawad iei Parem Conference Room. Group nempe riau, kohpwahn usuhs nempe riau, Merlin Likorio, Chairman, Jacinta L. Simon, Rodney Loyola, Salverino Lohn, oh Estanes Thaddeus. Wasahn wadawad iei Lenger ni Conference Room. Group nempe siluh, Merlis P. Eliam, Chairman, Swanson Lopez, Joycelyn Olmos, Paula Likor, oh Lorena L. David. Wasahn wadawad iei Palipowe. Group nempe pahieu, Chairman Lemberg Likor, Yolanda Sultan, Joseph Felix Junior, Bramson Celestine, oh Tracy May Sincalop. Wasahn wadek usuhs iei Dolokei. Group nempe limau, Janelle Rosario, Chairman, Jenson Wendolin, Beauty Maxine, Celedonia Elkenberger, oh Roslyn Wilson. Wasahn wadek usuhs iei Paliais. Group nempe weneu, Snowballson Xavier, Chairman, Emmeline Perkin, Mark Likor, Melaini Bonaparte, oh Albert Likor Junior. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehi. Group nempe isuh, Renslin Wilson, Chairman, Merlina Mendiola, Samantha Callen, Challenger David, oh Franklin Rosario. Wasahn wadek usuhs iei Meitik. Group nempe waluh, Carlene Callen, Chairman, Thurlene Allens, Justin Etipak, Sancherine Searcy, oh Rebecca Anton. Wasahn wadek usuhs iei Eirker. Group nempe duwau, Senelin Lusama, Chairman, Ramson Philip, Stephanie Lawrence, Maylene Padak, oh Cecilia Tamerlan. Wasahn wadek usuhs iei Nanpil. Group nempe 10, Loret Rosario, Chairman, Ventura Rodriguez, Sandra Callen, Romney Panuelo, oh Randy Philip. Wasahn wadek usuhs iei Dolonier. Group nempe 11, iet kumwail kan, Delaini Bonaparte, Chairman, Jeffrey Bonaparte, Maria Likor, Renson Blues, oh Elcher Blues. Wasahn wadek usuhs iei Dolokap. Ong irail kan me pahn patohwan apwalih oh wadek usuhs nan wehin U, mwaren me pahn apwalih nempehn kohpwa oh dohn wasahn usuhs kan. Kohpwahn usuhs nempe 1, me patehng Nienrohpwu Celestina Atungalihm, Awakpa, me pahn apwalih iei Raoni Kandera, chairperson, oh Jewel Celestine. Kohpwahn usuhs nempe 2, me patehng imwen sukuhl en Awak, me pahn apwalih Douglas Santos, Neilin Ramirez, chairman, oh Senelin Donre. Kohpwahn usuhs nempe 3, me patehng ni ohpis en wehin U, me pahn apwalih iei Eugenia Moses, chairperson, Kulian Marino, oh Jeffrey Aaron. Kohpwahn usuhs nempe 4, me patehng imwen sukuhl en Saladak, me pahn apwalih iei Daisy Oscar, chairperson, oh Princeton Kupwurmahk, Prison Alton. Kohpwahn usuhs nempe 5, me patehng Nien Sam Adalbert Atungalihm, me pahn apwalih iei Lisa Adalbert, chairperson, Jason Donre. Kohpwahn usuhs nempe 6, me patehng Nien Alexia Andreas Atungalihm nan Welinroi, me pahn apwalih iei James Tem, chairman, oh Marlene Andreas Bernardo. Kohpwahn usuhs nempe 7, me patehng Nien Salvador David Atungalihm Takaiu, me pahn apwalih iei Permi Wilson, chairperson, oh Jason David. Kohpwahn usuhs nempe 8, me patehng Nien Paulus Lon Atungalihm Dehpehk, me pahn apwalih iei Tammy Dano, chairperson, oh Kiang Jin Lee. Kohpwahn usuhs nempe 9, me patehng Nien Makodo William Atungalihm, Mwand Peidi, Kupwurmahk, Mwand Peidi, me pahn apwalih iei Theron William, oh Hudson Philip, chairman. Iet irail kan me pahn pwukoahki wadek usuhs de tabulators ong nan wehin U. Group nempe 1, Linda P. Amor, chairman, Andra Obispo, Eugenia Sakai, Rioni Kandero, oh Jewel Celestine. Wasahn wadek usuhs iei Nienrohpwu Celestine Atungalihm. Group nempe 2, Maislin Senda, chairman, Albert Kileng, Douglas Santos, Neilin Ramirez, oh Senelin Donre Amusden. Wasahn wadek usuhs iei ni sukuhl en Awak. Group nempe 3, Relio Marcus, chairman, Janikwe Amor, Eugenia Moses, Kulian Marino, oh Jeffrey Aaron. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehin U. Group nempe 4, Betsy L. Joseph, chairman, Augusta Abel, Anton Donre, Prison Alton, oh Daisy Oscar. Wasahn wadek usuhs iei ni imwen sukuhl en Saladak. Group nempe 5, Angelina Ladore, chairman, Sinurita Primo, Madelsa William, Lisa Adalbert, oh Jason Donre. Wasahn wadek usuhs iei ni en Sam Adalbert Atungalihm. Group nempe 6, Marcel Kallen, chairman, Mary Lawrence, Sumer Weli, James Tem, oh Marlene Bernardo. Wasahn wadek usuhs iei nan Welinroi. Group nempe 7, Purina Perchin, chairman, Ashanti Donre, Joe Nalin Philip, oh Jason David. Wasahn wadek usuhs iei Takaiu ni imwen sukuhl en Saladak. Group nempe 8, Kathleen Obispo, chairman, Roslyn Alex, Maria Ines Ladore, Tammy Amor, Kiong Chin Lee, oh wasahn wadek usuhs iei Dehpehk Mwele, imwen sukuhl en Saladak. Group nempe 9, chairman, Swanrita Ladore, Lindan Ladore, Helrico Penias, Theron William, oh Hudson Philip. Wasahn wadek usuhs iei Mwand, Awak School. Outer Island Selection Boards me pahn apwalih wasahn usuhs oh nempehn kohpwa ong Outer Island kan. Kohpwahn usuhs nempe 1 ni ohpis en Mwakinla, Pohndeke Mwakinla, me pahn apwalih iei Emima Edson, chairperson, oh Piulin Obed. Kohpwahn usuhs nempe 2 ni Nahsen Mwakinla me patoh nan Peper, me pahn apwalih iei Roger Lemuel, chairperson, oh Glorina Danis. Kohpwahn usuhs nempe 1 ni ohpis en Pingelap, Pohn deke Pingelap me pahn apwalih iei Alelina Clark, Chairman, oh Eric Ernest. Kohpwan usuhs nempe riau me patohwan ni nahsen Pingelap nan Peper me pahn apwalih iei Caroline Solomon, Chairperson, oh Delina Ioannis. Kohpwan usuhs nempe ehu me patohwan ni ohpis en Nukuoro, pohn deke Nukuoro, me pahn apwalih iei Tenny Leopold, Chairman, oh Desco Rudolph. Kohpwan usuhs nempe riau me patohwan ni nahsen Nukuoro nan Peper me pahn apwalih iei Kioko Erwin, Chairperson, oh Sandy Henry. Kohpwan usuhs nempe ehu me patohwan ni ohpis en Sapwuahfik, pohn deke Sapwuahfik, me pahn apwalih iei Stefan Sepin, Chairman, oh Sayako Philip. Kohpwan usuhs nempe riau me patohwan ni nahsen Sapwuahfik nan Peper me pahn apwalih iei Julian Nelbert, Chairperson, oh Dusty Pasiano. Kohpwan usuhs nempe ehu me patohwan ni ohpis en Kapinga, pohn deke Kapingamarangi, me pahn apwalih iei Dandi Duai, Chairman, oh Perian K. David. Kohpwan usuhs nempe riau me patohwan ni nahsen Pohrakied, me pahn apwalih iei Helen Yamada, Chairperson, oh Grace Tikapa. Kohpwan usuhs nempe siluh me patohwan ni en Adelita Sproy, ah tungoal ihmw, pohn deke Oriluk, me pahn apwalih iei Adelita Sproy, Chairperson, oh Kiuter Lehwau. Ong irail kan me pahn patohwan wadek usuhs de tabulators ong Outer Islands kan, iet kumwail kan. Ong Mwoakilloa, Chairman ong pohn deke iei Barbara Loren, oh member kan Gretzky Albert, Richard Leben, Emima Edson, oh Pauline Obed. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehin Mwoakilloa. Ong nan wehin Pohnpei, Chairman ong Mwoakilloa iei Grace Loren, Julin Levi, Arlene David, Glorina Dennis, oh Roger Lemuel. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en nan Peper. Ong wehin Pingelap, pohn deke, Chairman iei Permise Soas, member kan Charlie Don, Martin Edward, Alelina Clark, oh Eric Ernest. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en Pingelap. Ong nan wehin Pohnpei, Chairman ong Pingelap, Ioannis Philip, Chairman, Betty Clark William, Shirley Keller, Delina Ioannis, oh Caroline Solomon. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en nan Peper. Ong deke Sapwuahfik, pohn deke, Chairman iei Hitler Seven, Blandina David, Nerson Paul, Stefan Seven, oh Sayako Philip. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en Sapwuahfik. Ong wehin Sapwuahfik me patoh nan wehin Pohnpei, Chairman iei Cynthia Edwin, oh member kan Mylene Albert, Augustine Sue, Junior Nelber, oh Dusty Pasiano. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en nan Peper. Ong wehin Nukuoro, Chairman ong pohn deke Jana Rudolph, member kan iei Yulin Otto, Nanslin Jacob, Teni Leopold, Desco Rudolph, oh wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en Nukuoro. Ong Chairman nan wehin Pohnpei ong Nukuoro, Chairman en pwihn en wadek usuhs iei William Otto, oh me pahn patohng iei Evangeline Fred. Kupwurmahk, Evangeline Fred, Kioko Erwin, oh Sandy Henry. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en nan Peper. Ong Kapingamarangi, pohn deke, Chairman iei Rubino Paulus, member kan iei Momaranda Andrew, Kisirolik, Dandi Duai, oh Perian David. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en Kapinga. Ong irail kan me pahn pwukoahki apwalih oh wadek usuhs ni mwohn wini iei Leoshi Ann Edward oh Leandra Senda. Ong irail draipar en sidohsa kan, iet kumwail kan pwehn kak sansal. Wetson Pelep ong wehin Madolenihmw pahn pwukoahki Kohpwahn usuhs nempe 18, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Tadasi Shelton, wehin Madolenihmw, pahn pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 8, 9, 10, 11, 12, 13, oh 28. Jason Ringland, ong wehin Madolenihmw, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh 7. Roland Saul, ong wehin Madolenihmw, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 14, 15, 16, 17, 19, 20, oh 21. Ong wehin Kitti, Joachim Henley, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Samuel Anson Junior, ong wehin Kitti, pahn pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 8, 9, 10, 11, 12, 13, oh 14. Jackson Paul, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 15, 16, 17, 18, 19, 20, ong nan wehin Kitti. Tuidi Ioanis, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 21, 22, 23, 24, 25, 26, oh 27, ong wehin Kitti. Antonio Tom, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 8, 9, 10, patohla lel 15, ong wehin Sokehs. Oh Mark Saul, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oh 16, nan wehin Sokehs. Kivenson Santos, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, 4, Mwakil, oh Pingelap, nan Kolonia. Bob Celestine, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 6, kupwurmahk 5, 6, 7, Sapwuahfik, Nukuoro, oh Kapingamarangi. Anderson Bonaparte, pahn pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 6, 8, 9, 10, 11, nan wehin Nett. Oh Elmer David Junior, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, patohla lel kohpwahn usuhs nempe 7, ong nan wehin Nett. Daxon Kalin, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, oh 4, ong nan wehin Nett. Oh Green Augustine, pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 5, 6, 7, 8, oh 9, nan wehin Nett. Ong draiperen pwoat oh misihn, iet kumwail kan: Tony Aaron, pahn pwukoahki Mwohnd, Tony Dano, Dehpehk Tekeiu, Remus Helens, Pahrump, Lengar, nan wehin Nett, oh Berlino Bernard, pahn pwukoahki Pakin, wehin Sokehs. Ong Central Committee kan, iet kumwail kan pwehn sansal. The Central Committee members, Trickson Anson, me chairman, Alberina Denre, overall recorder, data input, Julie Bonaparte, recorder ong wehin Kitti, Joanna Bonaparte, recorder ong Madolenihmw, Ellie Rose, kupwurmahk Elsie Rose Santos, recorder ong Sokehs, Alexander Chong, recorder ong wehin U oh wehin Nett, Jocelyn John, recorder ong Kolonia oh Outer Islands, Senrina Mauricio, recorder ong Overseas, me iei Guam, Saipan, Honolulu, Maui, Hilo, Cincinnati, Kansas, Goodman, oh Wichita. Edson Abel, recorder ong Overseas, iei North Carolina, Iowa, Cedar Rapids, Iowa, Storm Lake, Georgia, Oregon, Nevada, Florida, Washington, oh Texas. Wensley Hirons Alphonse, announcer, oh Fraulein Frederick. Me pahn patohwan wadek kohpwahn usuhs en absentee de seiloak oh imwen wini oh mail, iet kumwail kan: Renseline Kallen, chairman, Dane Tonre, member, oh Marina Ioannis, member. Dahme pahn sansalohng soutik kiset, iei rahn en workshop, kuloak oh wasahn workshop ong ehu ehu wehi. Wehin Madolenihmw, ni Mei 26, 2025, kuloak 10 nimenseng, wasahn workshop, iei wasahn mihting en ohpis en Kepina. Wehin Sokehs, Mei 26, 2025, kuloak 2 mwurin souwas, wasahn workshop, iei wasahn mihting en ohpis en Kepina. Kolonia oh Outer Islands, Mei 27, 2025, kuloak 10 nimenseng, wasahn mihting, iei wasahn mihting en ohpis en Kepina. Wehin Nett, Mei 27, 2025, kuloak 2 mwurin souwas, wasahn mihting en ohpis en Kepina. Wehin Kiti, Mei 28, 2025, kuloak 10 nimenseng, wasahn workshop, iei wasahn mihting en ohpis en Kepina. Oh wehin U, ni Mei 28, 2025, kuloak 2 mwurin souwas, wasahn workshop, iei wasahn mihting en ohpis en Kepina. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen pakair me kaunopada sang ohpis en Pohnpei Election Commission. Pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen serepein nanpwungatail. Kapwungchik seri, aka aden PLA. Ong kumwail koaros me ketin rongorong seri Meilus. Lutu. Pwe kapas, kapas, Marlek, Marley. Dipamwadi pede dipen Lucha, ese pwusira karapwe mi Kulucha. Dipamwadi pede dipen Marley, ese pwusira karapwe mi Adenga. Dipamwadi pede dipen Meilus, ese pwusi karapwe mi Kuchua. Dipamwadi pede dipen Menisin, ese pwusi karapwe mi Kanga. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapaiada oh komwi sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing, kalahngan en sapwellimatail station SOXH minit 20 mwo kuloak 8 de minit 40 sipwellimar kuloak 7. Suck me, yeah. Komw seni ekei adang ngawen, limeng ngawen. Kalahngan kawih. Sosi new generation. Ni Mei 31 wia rahn en World No Tobacco Day, me alehda ah wia sounpwong en kapehse, kaweid, oh kasukuhlki ire kesempwal oh kahpwal akan me sika de tipaker kin alehiong paliwar de kahlap ehu. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-2217, oh pil alehdi ire pisetin kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Kempen Roson Mwahu en Wehin Pohnpei, Department of Public Health, oh peipeiwei sang V6AH Radio Pohnpei. Komw mwahngih de patohwan me kanser en awa tohtolahr nan wehin Pohnpei oh sang ni doadoahngki sika, mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur kan koaros, me kitail patohwan pwukoa sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing, kalahngan en sapwellimatail station, 20 minit 20 mwahu kuloak 9, minit 40 pahn kuloak 8. Komw mwahngih de patohwan me kosou en cancer kin wiawi imwen wini public health ni dispensary kan oh pil ni private clinic kan? Mehn kapehse wet kaunopadahsang public health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh Pohnpei sang V6H Radio. Come on, PNA boys. Stand up, stand up. Yeah, yeah. Kenny in the front, Lucho at the back, Marley and Lewis by my side. Komw mwahngih de patohwan me ma komwi pahn mwadangete pweieksang de solahr doadoahngki sika, e pahn inenen sewese poarohsang komwi kahpwal akan me sika kin alehda. Mehn kapehse wet, kaunopadahsang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. One, two, three, go! Komw mwahngih de patohwan me miehier kosonned en wehin Pohnpei me inapwiedi smok de doadoahngki sika nan kapokon de wasahn kapokon kan? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me sika kin kamangaiadohng paliwar soangosoangen soumwahu tohto me iangahki kanser, soumwahu en mohngiong oh stroke? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Koaros me ketin kapkapaiada ko, komw kamwaid sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kalahngan sapwellimomwi station 96 minit 38 sipalala kuloak 7, de minit 22 ong kuloak 10. Sang nin tapio, komw ei pilada, kita inoukihda me kita pahn pwopwoud ehu rahn. Ketwen metikihla oh mahn mwahu, kohsang wasa dohpwek en kohdo rehi. Ahi ahpw ndawei me I diare, I diare emen tohrohr. Ketwen metikihla oh mahn mwahu, kohsang wasa dohpwek en kohdo rehi. Ahi ahpw ndawei me I diare, I diare emen tohrohr. Eri met pahr ngedere me ke salong sang ie, ngehi me kahrehda atail dohpeseng. Koht me mwahngih uwen I weikekla, I weikekla ahpw sohte kak idawei. Koht me mwahngih uwen I weikekla, I weikekla ahpw sohte kak idawei. Eri met I peki reh, ken menlau mahkohng ie, oh met I pil peki reh, ken menlau pwurodo reh. Koht me mwahngih uwen I weikekla, I weikekla ahpw sohte kak idawei. Koht me mwahngih uwen I weikekla, I weikekla ahpw sohte kak idawei. Eri met I peki ni weremwe, ken menlau, menlau komw mahkohng ie. Oh, tiahk me senedi. Limeng pwukat. Oh, Miss Tequila, oh, Miss Tequila, I men apwalih ieu. Sang ni me tequila I men kilang, Pohnpei somwe. Kaseleh kowe, imwen limpoak, I men ken ese me I poakopoakohng uhk oh I pil men kolokol uhk. Oh I men ken ese me weri eh kin lokolongki werewere. Sang ni me tequila I men kilang, Pohnpei somwe. Oh, Miss Tequila, oh, Miss Tequila, I men tuhwong uhk. Pwehki tan koasoanehdi nan pwukat. Oh, Miss Tequila, oh, Miss Tequila, I men apwalih ieu. Oh I pil men kolokol uhk sang ni lengih nan mohngiong. Oh I pil men kolokol uhk sang ni lengih nan mohngiong. Oh I pil men kolokol uhk sang ni lengih nan mohngiong. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapaiada oh kapwaiada sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Pahieu iei koul pwoatet me patohwan kaimwisekala sapwellimatail broadcast nan radio. Clear skit pau 49 mwoalen patohwan ndahdo audepen omw limpoak sang ni sounkoul Dano Penian. Peipeimwahng kupwuromwail kan sang sapwellimar V6H Radio, elen Pohnpei. Maing ko, mwohn mehkoaros patohwan weliandi Board, Commissioner oh tohndoadoahk en V6H koaros, oh patohwan iet tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren Samatail Enilat, pwehki sapwellime kupwur soulap me pil lelohng atail kak kaimwisekala ehu sapwellimatail broadcast nan radio, clear skit pau 49. Maing ko, patohwan pwilih kaping wet tohn wehi unsek, pwehki sapwellimar kupwuren tohto kaweid kan me pil sansal kiht sapwellimar sounpar pahn V6H radio station. Ni ansou wet patohwan iet tungoal sakaradahn pahn kupwur akan koaros, ong soutar akan de sapeirail kan me kin patohwan pwarada tungoal pwukoa en papah kupwuromwail kan, maing ko, ketin kupwurala oh kaidehn kupwur akan. A iei met me patohwan weliankihdi Board, Commissioner oh tohndoadoahk en V6H koaros, oh patohwan pousa tungoal rahnmwahu peren oh popohl ong tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur kan koaros oh pwong kaselehlie, maing ko. Sokosok! Kohdi! Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen en Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelenier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki watt nan FM megahertz 88.3, me kehlailki watt 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC cable TV channel 22.